tinan foun. Ba ita, ba tinan ida-ne'e, tempu ne'e halai liu ita-nia hakarak ita-nia ambisaun. Tanba ha'u aproveita momentu ida-ne'e, parabéns ba ha'u-nia maun, maun boot, Ramos-Horta, Prezidente da Repúblika, ne'ebé ke loron ida rua tuirmai, nia halo tinan ba 75 resin-neen. Ha'u-nia parabéns, husu ba Nai Maromak, husu ba matebian sira, husu ba ita-nia rai lulik, ita-nia uma lisan, atu fó saúde, fó vida naruk ba nia, hanesan mós ba ninia maluk. Tanba ita Timor diferensa tanba nasaun sira seluk ne'ebé ke ninia líder sira harii nasaun ne'e ohin loron la iha ona. Ohin loron iha jerasaun haat, lima, 10. Maibé ita Timor diferente tanba sira ne'ebé ke harii nasaun, sira sei moris hamutuk ho ita, sira la barak ida. Ita konta liman fuan. Ida maka hanesan ohin ita-nia maun Prezidente Ramos-Horta ne'ebé ke loron rua tolu tuirmai halo tinan, maun Mari, maun Xanana, Roque, Lugo sira seluk. Husu ba Maromak, rai lulik, matebian sira fó emosionál ba sira. Em segundo lugar, ha'u hakarak dedika mós ha'u-nia mensajen ida-ne'e ba ita-nia povu, ba ita-nia juventude Timor-Leste ninian. Muda sarani, Natál, ne'ebé ke Menino Jesus, kosok-oan, mai mundu, mai salva povu husi kiak, husi mukit, husi konflitu. Mós tuirmai tinan tuan atu fó fatin ba tinan foun. I ba Natál ne'ebé ke agora atu mai, dia 25 de dezembro, ha'u hakarak husu para ita hotu, liuliu ba ita-nia povu, ita-nia juventude, liuliu ba ita-nia dezafiu sira-ne'e, i ita rasik sei rezolve ita-nia problema. Liu tiha Natál 2026. Tinan foun ne'ebé ke mai tenke diferente. Labele hanesan loron fó fatin ba kalan, kalan fó fatin ba loron. Maibé tenke iha diferensa. Saida mak ita seidauk halo hotu iha tinan tuan, ita sei kompleta iha tinan foun. Saida mak ita halo sala iha tinan tuan, ita tenke halo loos iha tinan foun. Ida-ne'e mak importante liu ba ita-nia ukun-na'in sira, ba líder sira, i mós ba ita-nia juventude, ba ita-nia povu tomak. Ha'u hanoin katak ita-nia ukun-na'in sira ne'ebé ke uluk harii nasaun sei moris, sira la haluha. Biar sira iha difikuldade, sira iha problema oioin, mas sira la haluha povu ninia sofrimentu, ninia terus, barak mate ba ukun rasik-an ida-ne'e. Ohin loron dala ruma ita asiste, ita rona, uitoan, dala ruma soe lian ba malu uitoan, ha'u hanoin ita-nia diversi. Mas ha'u hanoin katak tinan foun mai, ida-idak halo ninia reflesaun. Liuliu ba líder sira ne'ebé ke harii nasaun ida-ne'e. Tinan tuan ba tinan foun. Ida-ne'e importante. Diverjénsia ne'e sempre akontese iha fatin. Ha'u husu mós ba ita-nia líder sira ne'ebé uluk harii nasaun ida-ne'e. Buka malu, besik malu, ko'alia ba malu, diskute ho onestidade, ho umildade, atu jerasaun foin-sa'e. Ita entrega ona nasaun livre, independente ba ita-nia oan sira, ita-nia jerasaun foin-sa'e sira. Maibé ita enkuantu sei moris ne'e, ita-nia devér, obrigasaun nu'udar líder seidauk hotu. Ba ita-nia na'i-ulun sira, liuliu ita-nia líder sira, la barak ona, na'in lima, na'in neen. Ita-nia povu sei konfia sira nafatin. Sei konfia nafatin. Balu servisu iha fronteira marítima, fronteira terrestre, hanesan líder, ita labele haluha, ita halo reflesaun, halo reflesaun iha tempu Natál, no halo reflesaun iha tempu tinan tuan, fó fatin ba tinan foun. Labele hanoin de'it halo festa. Halo festa mós fatór ida ne'ebé ke motiva, fó haksolok ba ema hanesan uluk ami laran mós, ema balu hanoin katak fatin ba tinan foun, ami halo festa, ami dansa. Tanis tama, hanoin maluk sira ne'ebé ke mate, hanoin família sira ne'ebé ke uluk, maluk sira ne'ebé ke iha nia rasik, ha'u uluk komanda forsa. Tuir ha'u-nia orden, ema ida mak la mate ba ha'u-nia orden. I ami ne'ebé ke sei moris, ami hakat ema atus ba atus nia mate. Sama sira-nia raan, ohin loron mai to'o ukun rasik. Ida-ne'e hanoin katak tusan boot ba ita. Dala ida tan, ha'u-nia parabéns ba povu Timor-Leste tomak, boas festas ba povu Timor-Leste tomak, nu'udar katóliku, ba Na'i Jesus, kosok-oan ne'ebé ke mai mundu. I segundu, ha'u-nia parabéns i boas entradas ba tinan foun 2026. Obrigadu. Exelénsia, liga ho avó Lere hanesan mós ema Xefe Estadu Maiór F-FDTL, karik dezenvolvimentu. Ha'u haree, ha'u akompaña nafatin ita-nia dezenvolvimentu Forsas Armadas nian. Hanesan uluk ha'u sai, ha'u dehan hanesan ne'e. Ha'u bele sai ba vida sivíl, maibé ha'u-nia fuan sorin hela ho ita. Entaun, ha'u akompaña nafatin, ha'u kontaktu ofisiais sira, rona informasaun, rona dezenvolvimentu forsa nian. Ha'u hanoin katak la'ós estagnadu. La dezenvolve. La dezenvolve. Maibé, áreas balu ke liuliu Ministru Defeza, ho Xefe Estadu Maiór, Xefe Estadu Maiór Jerál, tenke fó preokupasaun, fó prioridade ba tinan oin mai. Liuliu área komponente navál nian. Koitadu, ita iha fronteira marítima ne'ebé ke ita delimita ona entre nasaun seluk, i ne'e, aban lakleur, ita fronteira marítima ho Indonézia, Austrália, ita proteje ita-nia fronteira oinsá. Ha'u kuandu sai, ha'u sente buat ida ke ita-nia governu la simu ró rua ne'ebé ke Austrália fó. Ró rua. Ha'u mak iha ne'ebá karik la hatene, sin, bele desizaun polítika, governu mak manda, mas ha'u dehan la iha. Iha nesesidade ita simu. Simu tanba saida? Ita presiza duni. Se ita la simu, ita-nia governu ita sosa ona ró. Sosa ona até agora, koitadu ita komponente navál, saida mak motiva sira para sira bele hala'o didi'ak sira-nia misaun. Komponente navál, em kestaun rekursus umanus, la'ós di'ak liu, di'ak liu, mas bele ona. Bele ona. Agora falta kondisoens, meius, sira atu bele servisu. Só meius mak bele motiva, motiva. Tanba, por exemplo, kona-ba ró Austrália ne'e, la'ós ha'u rona dehan katak, oh, kestaun soberania. Mas momentu ne'ebá ha'u rasik maka trata kestaun kona-ba ró, ró mai husi Austrália, ró rua. Sira fó fó ne'e, sira hakarak ita depende ba sira. Sira mak kaer ró, sira maka kontrola, lae. Se hanesan ne'e, ita fó. Ami-nia governu bele sosa ró. Entaun, sira dehan katak, oke, loos, ró ne'e ami entrega de'it ba imi, tau imi-nia bandeira, fó tau imi-nia kilat, saida imi hakarak, ami só fó maka asesoria ho manutensaun durante 30 anos. Ami katak problema la iha, ita simu de'it, sira ita fó. Agora, ha'u mós ha'u iha perspetiva katak sé mak komanda agora. Mas jenerál balu la'ós nia mak polítiku, nia mak deside. Maibé Ministériu Defeza polítiku. Mas tenke depende mós jenerál Falur. Jenerál Falur. Falur dehan katak, atu sosa saida, atu presiza saida, saida. Ministériu DFL, Ministru DFL tenke halo tuir, tenke atende. Mas hotu-hotu depende mós ba ita-nia orsamentu. Ya. Sin, deskulpa, parte, Natál. Ne'e ohin fó. Natál fó, Ano Novu fó. Mas, Exelénsia, ida liga ba iha ohin, Exelénsia trata kona-ba fronteira marítima nian. Maibé ita haree mós iha ba fronteira terrestre mós problema barak, ema tama sai ilegál, mós barak sasán sira tama sai mós ilegál barak karik, hanesan avó. Ita haree katak fronteira oin seluk, tama legál, ilegál oin seluk. La hanesan. Fronteira marítima ho Indonézia, ho Indonézia ita seidauk rezolve. I ita halo mós fronteira terrestre ho Indonézia. Maibé ho Indonézia, parte husi terrestre ita kuaze rezolve, kuaze 70, 80 ou 90%. Falta pedasu ki'ikoan ida. Pedasu ki'ikoan ida ke ha'u hanoin katak ne'e la problema, sei rezolve. Agora, tama ilegál, sai ilegál, buat sira-ne'e hotu, ne'e kabe ba ita-nia polísia. Tenke iha kondisaun, sira tenke iha meius, kondisaun para deteta sé maka tama, sé maka sai. Senão, ema tama mós la hatene, sai mós ita la hatene. Agora presiza kondisaun. Porque tama ilegál, sai ilegál, la foin. Ne'e ha'u kere 2000 ita ukun, to'o agora ne'e nafatin, nafatin. Agora presiza ke ita-nia polísia sira fronteira, ita-nia forsa sira fronteira tenke atende, liuliu atende, ou tenke iha kondisaun ke meius atu bele deteta sira ne'ebé tama sai ilegál ne'e. I hanesan mós, por ezemplu, foin daudaun ha'u bá Loes, sosa ikan. Ikan ne'ebá baratu loos. Iha Dili fa'an ba 30 dólares, 50 dólares, ne'ebá ne'e 10 dólares. Entaun dehan, imi bosok. Imi ho sira sorin ne'e, imi kombina malu iha tasi laran ne'ebá ne'e, pasa ikan ba malu, depois imi mai fa'an. Ida-ne'e presiza meius, presiza meius, forsas, ou polísia. Iha fronteira terrestre tenke iha, por CCTV ka saida sira-ne'e buat hotu-hotu tenke iha. Iha para sira bele kontrola. Sira, ita-nia polísia sira. Sein kondisaun, ita dehan, ita mai tuur de'it, naran tuur de'it, para kumpre ita-nia devér, fim do mês simu osan, ida-ne'e de'it. Saida tan? Ida-ne'e mak husu uluk tuir bibi kau. Atu husu de'it, perspetiva husi avó nian ba iha, agora ne'e kan Parlamentu Nasionál iha inisiativa atu halo revizaun ba iha Konstituisaun RDTL, ne'ebé sira atu muda semi prezidensiál ba iha, por ezemplu. Karik tempu ona para ita atu muda ba ne'ebá. Se ita muda ba ne'ebá kan nia futuru ne'e, iha, ne'e ruma ka iha problema ruma. Nia efeitu. Ha'u hanoin katak prezidensiál sempre ne'e sistema ukun. Sistema ukun. Iha nasaun barak ne'ebé ke opta husi sistema prezidensiál. I nasaun balu ke husu ne'e opta husi sistema semi-prezidensiál. Ba ita, to'o ona tempu ka lae, la to'o ona tempu, ha'u hanoin katak ne'e sistema be, agora depende tuir kondisaun, tuir situasaun rai-laran nian. Porque Konstituisaun to'o ona tempu atu muda. Quer dizer, la'ós muda totál, ya. Tenke halo mudansa balu. Ya, Konstituisaun dehan katak ita-nia sistema semi-prezidensiál. Bele muda ba prezidensiál. Balu dehan katak, oh, sira be semi-prezidensiál ne'e mosu fali ditadura, buat sira-ne'e hotu. Ha'u dehan, país demokrátiku ne'e, ó halo ditadura dala oinsá mós, ó-nia ditadura ne'e la dura. Ukun ne'e povu nia liman, tanba ida-ne'e maka demokrasia. Sé mak uza ditadura, la kleur. Por ezemplu, foin daudaun ita haree de'it ezemplu ida ke konkretu, kona-ba pensaun Foti Liman. Agora sira agora bá ezije fali ona. Se muda ka la muda ne'e depende mós, ita mós tuir lei. La'ós naran muda tanba presaun de'it ita muda. Por ezemplu, ditadura, kuandu ita muda katak la iha sentidu. Funu ba ukun rasik an ne'e, ita funu tanba uluk ita moris iha sistema nia okos. Iha sistema fasismu, Salazar nia okos. Salazar sai fasismu sai tiha, Tanba ditadura. Ditadura Suharto nia okos. Ita funu nafatin, halakon tiha ditadura, ita moris, hamoris demokrasia. Demokrasia. Entaun, ita funu ba demokrasia, liberdade. Agora, pos, ema ne'e la normál se hatán fali ditadura Timor. La normál. Ita, kuandu hatán ditadura Timor, signifika ita nega ema atus-atus ne'ebé ke mate, faluk sira ne'ebé ke ohin loron sei terus, oan-kiak sira ne'ebé ke sei mate-been hanoin nia aman sira. Mas sistema ida, ne'e la signifika ke saida, atu sai ditadura. I kuandu muda konstituisaun, la sei hanesan ohin, la'ós atu muda totál. Por ezemplu, inu nasionál ema labele muda ona. Bandeira ema labele muda. 28 de Novembru ema labele muda. 20 de Agostu labele muda. RDTL ema labele muda. Por ezemplu, língua portugeza, sin, ema ida ne'ebé ke simpatia loos ho bahasa ne'e bele mai dehan katak muda língua ofisiál portugés ba fali língua ofisiál bahasa, ou língua ofisiál inglés, ne'e bele muda. Mas ne'e hanesan ohin kazu ko ida kona-ba prezidénsia, ha'u hanoin katak depende desizaun husi parlamentu, ne'e? Porque ne'ebá mós iha kritériu. Por ezemplu, ema ne'ebé ke proponente saida ne'e, tenke iha númeru ida ke boot, se la hatene 50 hira. I aban-bainrua ema atu vota ne'e tenke 42 e três, maka bele pasa, ne'e? Agora se na'in-lima, na'in-lima, maka foti lima ba, la pasa ida. Se na'in ne'ebá ne'e 65, se 60 maka dehan vota kontra, la iha, sempre dehan nafatin. Sempre, se vota só, vota a favór, lae, tama ba sistema, tama. Mas labele hanoin katak sai fali ditadura ne'e, ha'u la fiar, ha'u la fiar. A não ser ita-nia juventude lakon ninia espíritu patriotizmu, nasionalizmu, haluha tiha sira ne'ebé ke uluk fakar raan ba demokrasia, liberdade. Ne'ebé. Mas la'ós kualkér sistema. Naran maioria iha parlamentu ne'ebá ne'e vota a favór. Saida tan? Exelénsia aseita karik ita aplika sistema prezidensiál? Aseita? Ha'u kualkér, ha'u aseita. Porque labele dehan katak labele interpreta ne'e ditadura, ne'e mak ha'u la simu. A não ser que aban-bainrua mate hotu. Jerasaun foun keta iha hanoin seluk karik. Haluha tiha ami-nia terus, ami-nia susar, sira ne'ebé ke mate ona, ninia mate, ninia raan, sira tau fali ditadura, hanesan Suharto ninia, ne'e, oho ema konforme tuir nia hakarak, dadur ema tuir nia hakarak, hanesan fasizmu Salazar ninia, hania ema, obriga ema, ida-ne'e, ita, mas mate-been sira apoia tantu semi-prezidensiál ka prezidensiál, ha'u apoia, ha'u apoia. Porque ne'ebá ne'e la mosu ba. Ida ke ita-nia ukun-na'in sira tenke haree. Ida ne'ebé ke vantajen liu ba Timor. Ida-ne'e. Se semi-prezidensiál la iha vantajen, entaun ba prezidensiál. Mas labele tau ba ditadura ne'e. Ditadura la mosu. Ditadura la mosu. Se tuir avó nia haree muda revizaun ne'e karik iha vantajen ruma ba? Ha'u hanoin katak tuir mai, ne'ebé ke ita bele dehan ita-nia aman sira ne'ebé ukun, la liu ona 2030. 2030 ne'e jerasaun foin. Sira ne'ebé ukun ne'e, ho, agora ne'e, se ita-nia prezidente sira ita haree tau la iha títulu. Maun Xanana la iha ne'e, ba saida? Ba lei. Maun Ramos Horta tanba ema diplomata ne'e. Mas 30 anos mai ne'e, ema intelektuál de'it. Agora kestaun nasaun nian, lori ita-nia povu nian, aas liu ninia interese. Destinu nasaun. Ho primeiru governu. Balu dehan katak prezidente, dehan kuak sini, kuak fita de'it. Prezidente la'ós kuak fita. Nia ne'e komandante em xefe, Prezidente da Repúblika i xefe do Estadu. Xefe do Estadu. Maibé tenke servisu hamutuk. Sin, bem, avó atu husu tan de'it. Daudaun ne'e mós ita haree katak servisu SEATOU nian ne'e, nia kuaze hadau hotu instituisaun sira seluk nia servisu hodi halo fila fali. Nia la hatene nia servisu, maibé nia hadau hotu nia servisu. Karik tuir avó nia haree mós. Ne'e, ha'u bele dehan katak dala ida kleur ona, tinan hitu ka ualu ka 10 ba kotuk. Ha'u haree buat sira-ne'e. Ha'u bele dehan katak ita-nia ukun-na'in sira liu ministru sira-ne'e, sira matenek. Mas la iha esperiénsia ba ukun. Seidauk iha esperiénsia. Entaun dala ida ha'u ko'alia ho hanesan ohin tinan barak liu kotuk. Ha'u ko'alia maun Xanana, maun, nusá maka la halo tuir hanesan uluk halo iha ai-laran. Maun reúne ho ami semana ida, semana rua, situasaun oan di'ak. Ita sira hamutuk ne'e servisu oinsá para labele hadau malu servisu. Ne'e mak bolu métodu de traballu i de diresaun. Agora, ita haree ba ne'e, SEITO kumpre orden. Iha mak deskontroladu. Governu ne'ebá dehan katak urbanizasaun. Tenke halo Dili ne'e moos, tenke organiza buat sira-ne'e hotu. Mas nia inisiativa deskontroladu, nia rasik mak bá. Nia munisípiu, Dili ne'e munisípiu ida. Munisípiu Dili. Iha ninia prezidente, autoridade munisípiu Dili. Servisu hotu-hotu ne'ebé ke nia halo ne'e, servisu prezidente autoridade. Nia kompara nia ho prezidente, prezidente boot liu nia. Nia prezidente sobu ba fó koñesimentu ba nia. Ida-ne'e. Entaun, nu'udar ha'u-nia avó, ha'u sempre fó hatene. Ya, maun, ami atu halo ida-ne'e. Sarun hotu, sarun hotu. Tau nia kapasete xapeu ne'e ba sarun hotu. Sarun hotu. Mas loloos ne'e hateke ba sorin-sorin. Ne'ebé agora se konsidera bainhira nia hadau ita-nia servisu ne'e konsidera oinsá? Se konsidera SEITO ne'e oinsá? Sira ita bolu, sira ita bolu. Iha prezidente, iha prezidente repúblika. Ha'u kandidatu, ha'u kandidatu apa? Ba kala ba ne'e depois haree. Ba presiza hanesan be konsiensializasaun ba ita-nia aman sira, ba ita-nia joven sira. Dala 10 ka 20 mós. Ha'u bele la tama estrutura ruma mós ha'u militante Fretilin. Aban-bainrua ruma sira maka keta demokrasia be hili partidu seluk ne'e. Mas ha'u ne'e ha'u Fretilin nafatin. Ha'u Fretilin, ha'u respeita nafatin. Ha'u-nia líder sira iha partidu, ha'u-nia militante sira. Dala ruma ha'u-nia linguajen sira-ne'e maka dala ruma xoke malu. Mas ne'e istória. Istória. Bainhira ha'u dehan katak, Xanana la ita la ukun an, ne'e istória. Ne'e istória. Mas ne'e mak ha'u-nia katak, ha'u-nia partidu, biar konfia, la konfia mós. Ha'u-nia Fretilin nafatin. Sira-ne'e mak fó fatin ba oportunista sira. Uluk dala ruma balu ke lakohi ona Fretilin. Mas tama de'it kadeira fila fali mai. Ha'u la'ós Fretilin, la'ós hanesan uluk ona. Sé mak atu ba prezidente, sé mak atu ba prezidente. Buat apa sala ida, oh, apa, buat apa dia, nah. Komunikasaun fase errada. Durante. Agora já. Sempre iha, iha. Ko'alia kona-ba kandidata. Kandidatura. Ne'e sira la ko'alia. Sira la ko'alia. Partidu sira seluk mak mai ko'alia ho ha'u. Ida-ne'ebé partidu seluk ne'e? Partidu, kuaze ke partidu hotu. Mai ko'alia ho ha'u, mas ha'u dehan ha'u seidauk iha tempu. Ha'u seidauk to'o tempu atu dehan. To'o tempu ida bele dehan sin, ha'u kandidata ha'u avansa. Exelénsia, be, ikus, ikus, ha'u atu husu de'it kona-ba. Oh, ne'e ikus tempu, mak ne'e? Sin, ikus. Tempu badak, nonu governu sei akontese, sei halo mudansa ba estrutura. Karik ida-ne'e, ba futuru ne'e, karik iha implikasaun ruma ba la liu ba ita-nia dezenvolvimentu iha rai-laran. Isso. Iha remodelasaun ne'e, iha ninia parte pozitivu, parte negativu. Remodelasaun, se sai para sai loos, sai kedas husi palásiu, ne'e iha negativu iha. Mas muda fali ba ministériu seluk, área seluk, ha'u dehan katak la iha, la iha parte negativu. Sai husi palásiu ne'e negativu, tanba insatisfasaun, deskontentamentu. Bele lakon votus mós iha. Porque ema ne'ebé sai ne'e iha feen oan, iha família, iha feto-sa'e uma ne'e. Ne'ebá ne'e, por ezemplu, atu sira de'it mós, se na'in 11 maka sai, menus, vezes hira ne'e, ita lakon votus. Entaun, ha'u dehan katak sira halo ida-ne'e. Katak halo reestruturasaun ida, ou rekolokasaun karik. Por ezemplu, ohin, loron ohin, o ministru turizmu, o bele bá fali ministru seluk. Seluk. Ha'u dehan katak ba ha'u la iha, la iha problema ne'e. Ha'u hakarak tuir malu. Ha'u hakarak ohin Indonézia. Ha'u uluk komisáriu polítiku, ha'u bá tuir malu. Ha'u bá haree buska data Xanana haree, haree, bá tama kanek, bá polítiku, ha'u bá tuir malu. Entaun, 84, restaura radikál ya. Lihat, ó sai husi polítiku, ó bá fali militár. Ha'u bá kuartu, komandu kuartu unidade. Ya, ha'u la bá amas. 85 mai to'o 90 ne'e, la besik kilat la barak, mas besik atu sira-ne'e ha'u foti. Signifika agora konkorda para atu halo. Ha'u konkorda, ha'u konkorda. Porque hanesan ha'u-nia esperiénsia ne'e, ha'u la serve polítika, ha'u tenke bá fali militár para foti kilat, o ema. I ha'u dehan alin sira, o kaer sira, o husik de'it. Ne'e mak ha'u-nia di'ak dala ruma bá la dehan karik. Entaun durante tuir ita-boot nia. Ida-ne'e mak halo reestruturasaun ne'e. Só konfirma hanesan asesór prinsipál iha Palásiu Prezidente. Informasaun ne'e katak Primeiru-Ministru aprezenta lista halo reestruturasaun postu. Oi, ida-ne'e segredu. Mas iha ona informasaun. Informasaun de'it ne'e hanesan iha. Segredu signifika informasaun. Ne'e mós problema. Mas prezidente alun ba na. Hasoru maun Xanana entaun, bele hatene, ha'u hasoru maun Xanana depois de demissão, depois de kandidatu, ha'u-nia kandidatu. Loron rua tolu tuir, prezidente organiza, ha'u hasoru. To'o agora la iha. La hasoru. Mas ne'e ha'u-nia aman sara be. Kuda ha'u hasoru maun iha igreja Balide. Ha'u dehan tuan ba KM 5 dehan, aman sara. Obrigadu. Konfuzaun ho lideransa troika ne'ebé mak antes ne'e virál entaun, mas ikus-ikus ne'e ladún ne'ebé públiku espekula katak lideransa troika ne'e la eziste iha Fretilin, karik ne'e loos? Públiku ne'e iha liur esternu. Imi lalika hateke ba laran. Laran ne'ebá ne'e taka metin imi haree la hetan. Troika ka la troika ne'e problema internu ami-nian. Imi públiku ne'e imi lalika. Imi lalika fó observasaun ida-ne'e. Ne'e mas troika ne'e, estrutura iha laran, ne'e mak ha'u hanoin katak troika ka la troika mós Fretilin ba oin nafatin. Signifika katak troika ne'e sei eziste. Sin, hela iha. Sin, sin. Sei eziste, sin dúvida, ha'u seidauk matenek, ami sei eziste. Maibé antes ne'e banner ida taka iha partidu CCF ne'e, iha lideransa troika ne'e entre foto husi doutór Mari, avó Lú-Olo ho Exelénsia Rashid, maibé agora foto ne'ebé taka ne'ebé iha de'it líder na'in-rua de'it. Mari ho Lú-Olo. Oh, kalau sira haluha kan. Oke, di'ak, obrigadu. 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 Laran.